Uanilu unammisussat Malumut Uummannaminngaanneersoq taamatullu IT-79 Nuumminngaanneersut unammisussanngorput. Uanilu unammisaqattaarnerni unamminerit uani arfininngornermi arfineq-pingajussaat ingerlanneqalerpoq pulje B-mi Malamuk IT-79-ilu Nuumminngaanneersut unammissammata. Uanilu Malamummi arsartussat taagupallalaariarukkit Abraham Tobiassen, Inunnguaq Lange, Niels Karl Frederiksen, Svend Christiansen, Taatsiaq Markussen, Svend Markussen, Hans Peter Bernhardsen, Lars Markussen, Jens Kalle Thorning, Titus Henriksenilu arsartuussapput. Sungiusaasorujuaat imaluunniit holdansvarlimik allanneqarsimasoq Inunnguaq Lange ikiortigissallugulu Abraham Tobiassen. IT-79-imi arsartuussallutik Malik Mikaelsen, nummer 22-ussaaq Nico Mathiassen, 33-lluni Massannguaq Zeeb. Taavalu Peri Fleischer, Malik Christensen, Morten Fleischer, Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen, Jakob Fleischer, Julius Fleischer, Iman Motzfeldt, Kuluk Møller Ezekiassen, Steffen Poulerilu arsartuussallutik. Arsartunilu imaluunniit arsarnermi akisussaasuuvoq Kaassannguaq Zeeb, ikiortigalugit Edvard Gade, Malik Louisenilu. Arsartut aallarteqqammerluinnarput, sekundit 15-it ingerlanneqalereersimalerput. Suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Massakkullu IT-79 Nuumminngaanneersut periarfissarsiorput. Ala, isertitsingajalluinnarput. Siorni Unngu. Ukua unammisut aallartinnerani siuliani unammisut timersortartut ulikkaavillugu nippallugu unammipput, tassa Kussakkut Kaassassullu. Tassani unammisuni semifinalimut angunnissat taamaalillugit inissinneqarunarput. Tassa taama isikkoqarpoq. Kaassassuk angujuminaassivoq tullersortiminut. IT-kkut uani ajugaagunik ajorsaraluarluni semifinalertussat isikkoqarpoq. Tassa soorunami Kussak suli ataasiarlugu unammisussaapput unnugu Kuummiormiunut, tassani aamma 3 pointinnassinnaapput. Taamaattumik arlaatigut IT uani angutinngitsuussagaluarpat Kussak periarfissaqartut isikkoqarpoq. Aap, tassa 9 pointersimassapput Kaassassummiut unammineq aatsaannguaq ilanngussimassariarpat. Tassa una naatsorsupallaanngualaarlugit. Uanilu iluatsillugu Malamuk massakkut periarfissarsiorpoq Uummannaminngaanneersoq, aappalaartunik kiateriaqarput. Iluatsinngitsuulaatsiarlugu. IT-79-ermiut arsaq tiguaat. Tassa Kaassassuk massakkut unamminermi siuliani 3 pointinnaaqqippoq, taamaalluni qulingiluanik pointeqalerpoq. Angujuminaassipput Kussamminngaanniit, taamaallaat uani apeqqutaaginnassaaq IT-79 uani ajorsassagaluaruni, taava Kussak suli periarfissaqartutut isikkoqassaaq pointeqatigilissagamik, taava måli apeqqutaalertussaassagaluarlutik. Tassa uani IT-79-ikkut nammineq aalajangertussaarpasippaat ajugaariataassaguni uani semifinalimut angunnissartik qulakkiissavaat. Taavalu puljemi tassani siuttunngorlutik. Suu, tassa naligiissagaluarunilluunniit aamma suli angussinnaallutik ilaa. Taama inissisimapput. Kisianni uani ajugaaniarunik puljemi siuttunngortussaassapput. Aap, unammineq uterfigeqqeriarutsigu ukua IT-79 siorna pissartanngorput. Naluara siorna Malamukkormiut peqataasimanersut pissartanngorniunnermi. Peqataapput aamma. Inissinnerit eqqaamannginnarpara isortaani inissinnersut. Tassa unamminerup siulia sanilliutissagaanni timersortarfik tassanngaannaq inueruteriataarpoq. Siuliani maani Maniitsuminngaanneersoq Kaassassummiut unamminerani isiginnaartarfik ulikkaavikkami nippassimaatsiangaatsiarlunilu. Ukua unamminerat soorluuna Siuliini sanilliullugu eqqissisimakannersumik arsarneq timersortartorpalaartumik ingerlanniarneqarunarpoq. Tassa taama isikkoqarniarpoq. Aamma immaqa iluminni inernissaa ilimagereersimassavaat arlaatigut qanoq ineqarneqarsinnaanersoq. Kisianni soorunami unammineq holdini sorlerniluunniit ajugaarusunnartartupilussuuvoq aamma chancen takutigaanni malersortuaannartussaagami. Uani unammeriaatsit eqqarsaatigissagaanni Nuummiut periarfissaqarnerujussuupput Uummannarmiunut sanilliullugit. Uummannarmiut imaasiallaannarlutik futsalimi unammeriaannaanngillat. Nuummiullu ila IT-79, B-67, NÛK. Klubbit arlallit imminnut unammeriaannaanerminni imminnut iluaqusertarput. Tassa taamaappoq. Taamatut oqaatigaanni. Nuummi klubbit amerlanermikkut ukiuni marlunni kingullerni liigaqarput, qaammatini arlaanni ingerlasuni arfininngornerit tamaasa unammisaqattaarnerni imalimmik. Taamaattumik kamptræning taanna eqqartussaagutsigu tassani immaqa tassami peqarnerup pinngitsooratik. Taamaallaat soorunami taanna immikkut isiginnaarneqarsinnaavoq, kisianni aamma soorunami akeqqat qanoq imminut nalunngitsiginerat taakkuinnaat arsariatiminnik aamma arlalitsigut takusarnikuuarput taanna aamma kimmittoorujussuuvoq. Ukua arsamik isikkamik arsarnermi siuariartorneq GPU-minngaanniit eqqartorneqartartorujussuuvoq. Taamaattumik aasaanerani aamma isaasalerlugu futsalimut assingupajaartoq tassa ivigaaraasanik arsaattarneq. Aamma nunatsinni atugaaleraluttuinnarpoq arsaaffiillu taakku ivigaaraasat amerliartorlutik. Taanna isumalluarnaqutaasimassaaq aamma. Tassami qujanartumik ivigaaraasat takkupput aamma kommunit tamarmik pisarnissaminnut sulissuteqarput. Taamaattumik qujanartorujussuuvoq atugaarisat arsaattartunut, taamaalilluarlutik aamma silami pitsanngoriassammata, taava qularnanngitsumik aamma arsarneq suli aamma silami pitsanngoriartoqqinnissaq suli ilimanarluni. Futsal eqqarsaatigissaanni uku arsaattut massakkut eqqarsaatigigaanni ilimanarpoq misilittagaqarnerit ingerlalluarnerussasut. Soorunami ukua Malugummiut aamma arsarnermi misilittagaqarput aamma GM-imut peqataagaluttorujussuupput. Siornalu aamma silami arsaannermi angusarissaarlutik angutitaa eqqarsaatigissagaanni. Malugummiut ilaajuaannarput, taama oqaatigissagaanni, aalajaatsumik ukiorpassuarni sungiusaasoqarnikuupput, taanna qularnanngitsumik nukittoqutigiuaannarnikuugaat, ukiorpaaluunngitsut aamma qaangiupput aamma nammineq Uummannamut unammersuarnermut aamma pissartanngornikuupput. Kisianni soorunami aamma allatulli misiliivigisarpaat inuusuttut pikkorissut atuartartut aallakaasarneri. Taamaattumik aamma tassami pitsaanerpaanik holdeqartuaannarnissaq qanoq oqassuunga, unittooqqaffigingajanneqartarpoq. Ilaatigullu aamma tassami ilaasortarinikuusat ilaasortanngorteqqillugit illoqarfimmut allamiikkaluartut atortarlugit. Malamuk sukkasuumik saassussivoq. Nummer 11 isertitseriaraluarpoq avammut anisiinnarlugu. Tassa Jens Kaali Thorning isertitseriaraluarpoq ilummut nalorunneqaarsi målmandimit. Uku arsartut eqqarsaatigissagaanni Nuummi immaqa pilersinneqartut. Imaassinnaavoq aamma peqqutinut ilaasimasinnaasut IT pilersinneqarneranut ila ilinniartut aammalu Nuummiut kattullutik arsaaffimmik imaluunniit peqatigiiffimmik pilersitsipput klubbimik. Uku IT-79 periarfissaqarumallutik aamma arsartoq qiviaqqilaassagaanni massakkut minutsit qulingiluat sekundillu 15 ingerlanneqareersut suli tamarmik isertitsinngillat. Aamma arsarnerat eqqissisimakannersumik ingerlanneqarpoq. Uani Malugummiut Uummannarmioqataat IT-79-imi anføreriuvoq. Kaas. Aap. Aap. Time out. Malamummut. Suli tamarmik isertitaqanngillat. Minutsit 10 sekundillu 22 suli maannamut amigaataapput. Uani unammineq eqqarsaatigissagaanni Malamuk suli maannakkumut pointinnanngilaq. Immaqa pointinnakkusukkuni aammalu takutitsilluarusukkuni uani IT-mut ajugaaniartariaqassaaq. Tassami taamaappoq, pointinnakkusukkuni soorunami ajugaasariaqassapput. Naliiginnerluunniit aamma pointinnatsitsisinnaasut nalunngikkaluarpaat. Kisianni apeqqutaannarpoq IT-kkut qanoq piumatigineraat puljaminni siuttunngornissartik. Soorunami aamma taanna ilaanni taktikkiusarpoq siuttunngorutta, pulja aappaaniittoq nummer 2-nngortoq unammissavarput. Kisianni nummer 2-nngorutta pulja aappaaniittoq nummer 1-nngortoq unammissavarput. Ja, taava soorlu sakkortuneruaq semifinalimut kikkut naapissallugit. Taanna managermiutorlugu spekulationiusarpoq. Tassa uani immaqa taktikkerneq taaneqapajaarsinnaavoq. Aappi. Kisianni timersortartupalartumik unammissagaanni, unammineq tamatigut timersortartorpalaartumik ingerlatissagaanni kusanartumik aammalu ajugaarusussusilimmik ingerlanneqarnissaa pisariaqartartorujussuuvoq. Suu. Kisianni tassa taanna eqqaasara qaqutigoortorujussuuvoq, tamatigut unammisut malugusarpagut ajugaarusussusimmik peqarlutik arsartut ajorsarniarneq pinnagu qujanartumik. Immaqa suli nunatsinni atuaalerunanngilaq akilersillutik arsartartut. Suli. Korruptioninik taaneqartartut. Aap, suli taamaattoqarunanngilaq. Aamma, aap, neriuppunga tamakkuninnga aamma takunngisaannassalluta. Ilumut. Maannamut IT-79 periarfissarsiorpoq. Uani IT-79-ermiut anisimmassuk. Ilummut Malamummiut periarfissarsiorlutik aallartipput. Tassa GM-i Maniitsumi ingerlanneqarneranut peqquterpiaasoq tassaavoq Kaassassuk ukiuni 80-inngortorsiorluni nalliuttorsiorneq. Taannalu aamma soorlu imminut akilerluarunartoq Kaassassummiunut semifinalimut angutereerpoq aaqqissuisoq. Tassa taamaappoq aamma, eqqaanngitsoorsinnaanngilarput Kaassassuup inuusuttuaqqani U17, 19, 21-nilu finalinut annguttarneri taavalu marlunnik pissartanngortitsillutik tassani. Taamaattumik oqaatigisinnaavara nalliuttorsiorluartupilussuupput, futsal eqqarsaatigalugu. Tassa Kaassassuk pilersinneqarneraninngaanniit marsip pingajuanni 1937 pilersinneqarpoq Kaassassuk. Taava ukioq manna nalliuttorsiornera marsip pingajuanni aamma maani Maniitsup timersortarfissuani ingerlanneqarnikuuvoq. Arsartut uterfigeqqikkaanni soorlu ukua immaqa kissalersimariaramik sukkanerusumik arsarnerat ingerlanneqalersoq immaqa aamma timeoutimik kingorna eqiallappasikkami uani timeouternerata kingorna. Aap. Aamma ullut takisaramik taamatut arsaqattaarfiit qasuerpiarnani kampit tulliani aamma arsaqqikkussanngortartarneq. Massakkut manna aamma kiarujooriarami. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 55 maannakkumut suli amigaataapput. Suli tamarmik isertitaqanngillat 0-0. Malamuk Uummannaminngaanneersoq taamatullu IT-79 Nuumminngaanneersut unammipput. Maanilu nikorfaqatigivaa John Thorsen, uangalu ateqarlunga Johannes Bech. Arimmi isertinngilluinnaqqissaarpaa IT-79 nummer 10-taata. Tassa Julius Motzfeldt isertitsinngilluinnarpoq. Unnuk apeqqutigerusunnarpoq futsali ingerlanneqartarneranut qanoq isinerani GM-erfissat aalajangiunneqartarpat. Soorlu ukioq manna Maniitsumiittoq. Aap, tassa sapinngisamik nalunaarutiginikuuarput aappaagu pisussat septembarimi, septembarip naannginnerani nalunaarutigereertassallugit taamaalillutik klubbit aappaagu susoqassanersoq piareersimaffigisarniassammassuk. Ingammik angalanissamut arlaatigut anngutissagaluarutta angalanissaq taava qanoq uagutsinnut aappaagu aningaasartuutaatigissava, qassit uagut katersortariaqassavagut taava. Tamakkuninnga eqqarsaatersuutit. Siornaakkut imaaligaluarparput, ukiut marluk siumut aalajangereerlugu. Kisianni tassa imaalisaratta unammersuartitserusunnermik nalunaartitsisarpugut periarfissalerlugit. Kisianni taava piumasut ikittuaraasarami ajoraluartumik. Taamaattumik piffiit taakkuukkajoqattaartarput ilaatigut orninneqartarput. Soorunami ila piffeqartarpoq unammersuartitserusukkaluartumik kisianni angallannik qanerujussuup ilaatigut toqqanngitsoortittarpai aamma piffiit taamaat. Akit Naalagaq. Immaqa taamatut angallanneq eqqarsaatigalugu. Aap, ilaatigut assersuutigiinnarlugu Uummannameriataassappata. Ja. Ila akisoorujussuussasoq. Ja. Akillu taavalu aamma qanoq timmiartunik umiarsuarnit tikikulaartigineqarneq. Sapaatip akunnerani. Aamma isertinneqarpoq måli siulleq Morten Fleischer. Isertitaq IT-79-imut. Taamaalillutik IT-79 ataatsimik isertitaqarput, minutsit tallimat sekundillu 20 maannakkumut amigaataapput. 1-0 IT-79. Uunga eqqartukkatit taakkua aaqqissuussisarnerit maannakkumut eqqartorneqartartut ilagisarpaat inissaqarniarneq taavalu angallanneq. Una immaqa quattuutallakkami. Soorluuna annilaarsimarpasittoq. Uku aaqqissuinerit eqqarsaatigalugit aningaasatigut akikinnerpaaffissaa ujartortarnera illoqarfiit qeqqata tungikanniani soorlu pinerusartut Nuuk, Sisimiut, Maniitsoq, Maalu qaninnerusartaa taakkununnga pineqartarunartoq soorlu. Ilaatigut aamma klubbit namminneq angalaneq akilertarpaat, ila timersoqatigiit allat forbundiisa akilertarpaat akiliisitseriarlutik. Kisianni uagut taamaaliorniarnerput eqartupilupilussuugami anguniunnerni assigiinngitsuni imaqarami uagut imaattoq specialforbund allat ataasiakalaaralutik unammersuartitsisarnerit tassuuna iluaqutigerpaat, aalajangersimasut akiliisitsillutik. Kisianni tassa ilumut sapinngisamik ungasippallaartinnaveersaarniarsarisarpugut soorlu Kujataaninngaanniit orninniarani avannaani, imaluunniit avannaaninngaanniit kujammut angalavissat. Ilaannikkullu tassami aaqqissuussagut amerlanermik ilai nunap immikkoortuani uaniitillugit, ilai illuatungaaniitillugit, ingammik uku klubbit sumut tamaanga ilaakkajuttartut, klubbit anginerit. Tamakku aamma eqqarsaatigalugit pisarlutik. Immaqa tamakkununnga nipilersoqataasut ilaginnguatsiarpaat ukioq manna maqaasisama ilagivaat SAK-kormiut, Sisimiormiut. Immaqa ilaatigut tamakku peqqutaasimasinnaappat Sisimiormiut, SAK-kormiut anguniunnissamut peqataanngitsoornerani. Tassami assigiinngitsunik pissuteqarsinnaavoq kisianni Sisimiut nunat qeqqata tungaani taamaattumik aamma angalaffissat taakkununnga isertinniusunut nallersuukkutsigit ajornannginnerussuugaluarput. Kisianni tassa massakkut ippassaammat oqaluuseqilaarparput, Sisimiormiut massakkut inuusuttai takutitsilluartupilussuupput. Kisianni seniorit suli kissaatiginaraluarput takussaanerulaarnissaat taamaattumik iliuuseqarfissatut tulliuttuni ilaasutut uagutsinninngaanniit isikkoqarpoq aamma taakkua qiimmassalaarnissaat. Håndboldimi takusinnaavagut malinnaalluartorujussuusut, naluara håndboldi arsarnerminngaanniit pingaartinnerullugu taamaannersoq imaluunniit aallarteriarneq iluamik ingerlariarnissaq arlaatigut aporfigisooqasarnera. Kisianni illoqarfiit annersaat tulliattut nuimanerulaartussaagaluaramik Sisimiormiut. timersortartoqarpoq aamma pitsassuarnik. Taakkua aktiveriassaagaluarput. Arsarneq uterfigeqqilaaraanni ukua IT-79-ermiut massakkumut arsarneq ingerlannerujussuugaat, arsaq sivisunerusumik tigummiartarlugu taavalu saqittaalluarnerullutik. Sukkasoorujussuarmik arsaapallattarpaat, Malamummiut arsaq tigusimagaangassuk. Aap. Uani maersiutaagunarpoq. Pissartatut, pissartaanertik illersussagunikkit. Aamma sapinngisartik tamaat, ila qallunaatut oqaatigalugu niveauortik tigummiarniarnissaat. Aap. Tassami soorlu takusinnaavagut, ukua stamspilleri bænkimeeqattaarput immaqa uani turneringimi arsarpiarneqanngitsut massakkut arsartinnerullugit peerpasipput soorunami kaaviiaaraluarput iluminni kisianni aallartikkamillu ukua iseqqaakkajuttarput ikani issiangaatsialaartupilussuupput. Nummer 25, målmand kiserngorlugu. Illuinnaqqissaarpaa Malamummiut. Ilaata iluatsikkaata soorlu taanna. Aap. Maanngaanniit isigalugu allaanerummat dommeri qannoqigamiuk nammineq nalilerpaa frisparkiinnaasoq. Maanngaanniit uanga isigisakka aallaavigalugit ajugaasilertussatut isikkoqaraluarami. Kisianni Malamummiut nummer 12 anføreriat Inunnguaq Lange frisparkerpoq. Minutsi ataaseq maannakkumut immikkoortoq siulleq naammassinissaanut amigaataavoq. Malamummiut iluatsinngitsoorpaat IT-79 nummer 12 isertitsigaluinnarpoq målillu uniormagit. Ilummut nalerussissaaq Malumummiut målmandiat. Siumungaatsiaq. IT-79. Iluatsinngitsooraat ilu silammut anisippaa Malumummiut. Sekundit 30 maannakkumut amigaataapput. Suli maannakkumut Malumummiut isertitaqanngillat, IT-79-ermiut ataaseraartut. Aap, sekundit pingasut ingerlasimammata målkast. Dommeri Nikolaannguaq Lyberth sikkarpoq. Sekundit 10. IT-79 sukkasuumik saassussivoq. Sekundit marluk. Aap, taamaalilluni immikkoortoq siulleq naammassineqarpoq, IT-79 ataaseraartoq. Malamuk maannakkumut suli isertitaqanngilaq. Tassuugunnguaq pausereeriarpata maanngaanniit oqaluttuut aallarteqqikkumaarpugut. Tikilluaritsi immikkoortup aappaanut Malamuk aamma IT-79 unammineranut KNR2-kkut toqqaannartumik aallakaatinneranut maani Maniitsup timersortarfianinngaanniit maani nikorfaqatigaara John Thorsen, uangalu ateqarpunga Johannes Bly. Uani immikkoortumi siullermi IT-79 ataaseraarpoq immikkoortullu aappaata aallartinnerani suli maannamut isertitaqanngillat Malamummiut Uummannaminngaanneersut. IT-79 periarfissarsiorpoq. Soorlu ukua Malamummiut aamma inuusukaajorpasittoq arsartut ilai. Tassa taama isikkoqarpoq arlallit ukioqqortorujussuarpasinngitsutut isikkoqarput uani tigummiatsinni inuit tigumminnginnatsigit. Kisianni klubbit allat assigalugit ila inuusuttut taakkuuneruppasipput, futsalimi massakkut sukataartuutigut. Ila Uummannarmiut anføreriat nummer 2. Siumut iluatsitsinngilluinnartoq Itini Aappiarsormiut anisereeraat. Uummannarmiut periarfissarsiorput. Uani arsartoq qiviassagaanni malugineqarsinnaavoq Uummannaminngaanneersut arsartussamaataat ikinnerusut IT-79-ermiut amerlanerullutik. Tassani takutippaat qanoq Nuummi arsartartut amerlatiginerani. Uummannamilu immaqa amerlasimassagaluarput. Immaqa aamma tassani pineqarsimarataannaavoq. Nipilersoqataajunnarpoq akissaq kisianni aamma takusinnaavarput, Uummannarmiut sungiusaasutoqaat Gert Fleischer aamma ilaanngitsoq. Taamaattumik arsartui soorlu nammineernerorpasissut ilaqaraluarpummi aqutsisoorpasissumik. Peri Fleischer. Nalunngilara SAK-mi arsartarnikuusoq Peri Fleischer. Sisimiormiullunilu. Massakkut IT-79-imi arsaqataavoq. Tassa una eqqaalaarsinnaavarput aatsaannguaq eqqartorparput, Nuummi arsartartorpassuusut kisianni aamma sinerissaminngaanniit takusinnaalluarpaat, meeraaneraninngaanniit inuusuttuuneraninngaanniit nammineq arsartoqinikuusatik aamma massakkut Nuummi najugaqanerlutik, klubbini assigiinngitsuni peqataasut. Taamaalillutik aamma kivitseqalaasut. Aatsaartuinnaq eqqaasara Peri Fleischer. Kusanarluinnartumik isertitsivoq taamaalillugu IT-79 marloraartillugu. Minutsit 16-it sekundit 45 maannakkumut amigaataapput. Uani arsaq eqqaalaassagaanni arsanik allanik tammissarnerat allaaneruvoq, tammissarlunneruvoq. Immaqa taama oqaatigigaanni. Uanga taasarpaat tammillerluttoq arsaq. Au. Tassa taamaalillutik maani futsal eqquteqqaarniarnerani Kaassassaq aamma siuttuni ilaanikuugami taamaattumik futsal arsaanik piniarsimapput. Tikimmatalu arsaq marluk. Ullakkaluamik tamminnerlungaarmat utertissimavaat ajornerarlugit. Tikeqqilerallartunga aamma taamatorlugit sunaaffa taamaattussaasoq. Sungiussaassaasimammata sungiutilertorsimavaat. Aap, sungiussassapilussuuvoq aamma unitsikkuminarnermik. Taamaattumik arsarneq sukkasupilussuarmik ingerlasutut isikkoqarpoq. Taavalu aamma sakkortuumik aqinnissaq isimminnissaanut aamma ilinniagassaarpasippoq. Aap, nalinginnaamik arsaminngaanniit skrueruminaannerujussuuvoq. Taamaattumik ungasianinngaanniit skruerlugu isertitseriarneq taanna atugarujussuanngilaq. Målip saavani sakkortuumik isertinniaraanni kisianni tassa qanga oqartarnitsitut siornillugu, ilaatigut isertinneqallattaasarpoq aamma. Ukioq manna GM-imi futsalimi 2017-imi Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik KNR2-kkut aallakaatitsinerput ingerlapparput. Maannamut kamera ataaseq maanngaanniit isiginnaarutitut atorneqarpoq. Kameramandiu Peter Motzfeldt. Maanna taanna taalarlu. Aamma tanngattupilussuuvoq. Aap, arsarneq uterfigeqqeriarutsigu Peri Fleischer. Taavalu nummer 10. Julius Motzfeldt. Nå, Julius. Jakob tigualuartoq, Malummiut siulliullutik tigoraat. Timeout uniktikkallarneqarpoq. Aap, ataatsimik normumik tunineqarput IT-79-ermiut aatsaannguaq. Tassa kukkusut tallimat imaat halvlegimi ataatsimi, tassa unamminermi ataatsimi tallimanik kukkusimagaanni straffemik kinguneqartarpoq. Suu, frisparkiliorsimagaanni tallimanik. Taava taassuma kingunerani frisparkiliat tamarmik 10 meteriminngaanniit straffernerussapput. Tassa immikkoortumi ataatsimi. Immikkoortumi ataatsimi. Maannakkumut ataasiinnarmik frisparkiliorsimapput imaluunniit IT-79-ermiut. Jakob Perimut. Maannakkumut minutsit 13-it sekundillu 40 amigaataapput. Maannakkumut IT-79 marloraarpoq. Malamummiut, Uummannarmiut suli isertitaqanngitsut. Taakkua unamminerit eqqarsaatigissagaanni IT-79 taamatut ingerlaannassaguni puljeminni siuttunngornissartik qulakkiissavaat. Tassa taamaallutik pointinik qulinik pissarsissagamik. Suu. Puljeminni normu etsinngorlutik. Kisianni aamma Kaassassuk pointinik qulingiluanik pointeqarpoq. Taannalu allanik qaangerneqarnissaa soorlu inornassasoq. Kussak unammeqqikkuli unnugu arfineq-pingasunut Kuummiormiunut pingasunik pointinniassinnaavoq annerpaamik, tassa arfineq-marluk angusinnaavai. Kisianni Kaassassuk qulingiluanik pointeqarpoq, taamaattumik angusinnaanngilaat Kaassassuk uanilu IT-79 ajugaassaguni, tassa Kaassassuullu IT-79 taakkuusussaapput semifinalimut anguttut. Taamatoqqissaaq isikkoqassappat IT-79 semifinalerfissai apeqqutaalerput. B-67 imaluunniit Nagdlunguaq. Uani takusinnaasakka aallaavigalugit B-67 qulingiluanik pointinnassimavoq. Taamatullu aamma Nagdlunguaq qulingiluanik pointinnassimallugu. Joo. Tassani apeqqutaalinguatsiarput isertitat. Tassani isertitat apeqqutaalertussaassapput, suu. Taanna massakkuugallartoq naatsorsuutaa takunngilakka. Kisianni iluminni unammigamik B-67 5-0-imik ajugaavoq Nagdlunguamut. Imaassinnaavoq taanna aamma kisitsisitigut B-67 iluaqutigisinnaassagaa Nagdlunguamut. Tassami taama isikkoqarsinnaalluarpoq. Taamatut isikkoqariataassappat suli kisianni unammisut uku apeqqutaasorujussuupput qanorluunniit pisoqarsinnaavoq minutsit 11 sekundillu 20 ingerlanerani. Maannakkumummi IT-79 marloraaqqavoq, Malamuk suli isertitaqanngitsoq. Kisianni arsarneq taamatut isikkoqartillugu IT-79 arsarneq aquttorujussuuaa. Malamummiut tigullattaartarpaat. Kisianni tassa IT-79 taamaattumik aamma aappaatsigut allatut arsariaasertik aaqqinngikkunikku Malamummiut inernera aamma taamaaqatarsinnaavoq. Holdit siuarsimasut arsaq paarerusaarsinnaamik piffissaq ingerlaterusaarniarlugu taavalu kinguarsimasut arsaarinninnianngippata isumaqatigiillutik. Taava tassa piffissaq ingerlateqqittussaavoq naggataatigut allannguisoqanngitsoorluni. Jens Kaali Thorning aatsaannguaq isertitsingajalluinnarpoq. Ala. Tassa isertitsinngajallattaalerput Malamummiut piffissami kingullermi. Tassa periarfissatik tamaasa atorluarniarsarivaat Malamummiut malunnartumik. IT-79 periarfissarsiorpoq isertitseq. Målmandi annaakka. Sinaaninngaanniit. Ilummut. Isimmitsereerlutik IT-79 periarfissarsiorput. Tassa uani malunnarpoq periarfissat IT-79-imi misileraasorujussuusut. Imaassinnaavoq piareersaatitupajaaq atoraat semifinalimi ingerlanissaminnut. Kisianni aamma illit oqarnittut arsartut pikkorissut. Amerlanerpaartaat bænkimi issiatinneqarput. Tassa Soorunami aamma pikkorissorujussuupput ukua paarlatsissamaata. Ja. Holdiat imaattortut tamatigoortupilussuupput arsartui. Taamaattumik qanorluunniit taarsiigaluaraangamik soorlu annertoorujussuarmik allannguineq ajorput kikkut isersimanerit apeqqutaavallaartinneq ilaatigut. Tassa soorunami sukalanertaqarput piffissanngorpat sukataaqatigiipallassinnaasunik. Soorlu takuarput aamma taanna Kuummiormiunut unammigamik 3-0-imik kinguarsimagaluarpoq. Taava arsarneq inerneqarpoq 6-3-mi ajugaasut. Kuummiormiut eqqaassagaanni arsarnerat nunatta kangiani taaneqartalersumi arsartartut assut pikkorittarput. Silami aamma illup iluani pikkoreqarput. Assorsuaq, ja, nunat kangiamiut. Arsallaqqissupilussuupput. Angutit arnallu. Taamaattumik ilaanni uggornalaartarpoq. Unittuusigaangata. Kisianni ingerlalluariarami soorlu massakkut takuarput. Ataqatigiissumik arsarput. Aamma nunatsinni futsalimi arsariaatsip assigiissumik ila systemilersukkanik ingerlajartornera, sungiusaasunut pikkorissaasarnitsinni. Taanna aamma soorunami ilaatigut tunngaveqartutut nalilertussaavarput. Takusinnaasaratsigu illoqarfiit angunikuunngisagut suli ataasiakkaannguit peqatagaangata imaluunniit sungiusaasut pikkorissartut ilaasimanngikkaangat qanoq assigiinngissutaat ersaritsigisarnersut. Arsarneq uterfigeqqilaassagaanni minutsit arfineq-marluk sekundillu 25 maannakkut amigaataapput. IT-79 marloriarpoq. Maannamut Malamuk Uummannaminngaanneersoq suli maannakkumut isertitaqanngitsoq. Arsarneq taamatut ingerlaannassappat IT-79 ajugaanissaa qaninnerorpasippoq. Suu. Taava Uummannarmiut iluatsitsigaangamik assut iluatsitsisarput aamma periarfissarsiulerput. Iserteriaraluarpaa iluatsippallaarnaguli IT-79-ermiut siu. Akanna arsartoq ataaseq nalavoq. Jakob Fleischer. Annillatsiarsimagami takanna nalavoq. Neriussaagut ajornerusumik pisoqarsimassanngitsoq. Takunngitsoorpara qanorpiaq pisoqarnersoq. Sekundit, imaluunniit minutsit arfinillit sekundillu 44 maannakkumut amigaataapput, IT-79 marloriarpoq sulilu isertitaqarani Malamuk Uummannaminngaanneersoq. Jaaku takanna annerpiaq nillusalaarpaat. Maniitsup timersortarfia eqqarsaatigissaani isiginnaarnera maannakkumut amerlagisassaanngillat. Ullumikkut arfininngornermi unamminerit kaassassuu unammereeriarmat inukilliallannera malunnarpoq. Aqagu semifinali ingerlanneqalerpata qularnanngitsumik isiginnaariat amerlalluinnarnissaa qularisassaanngilaq Maniitsuminngaanneersut semifinalimut angunnikuummata. Suu, ilimanaq. Suu. Taava nipitoorujorujussuunissaa ilimanartuinnarpoq. Minnerpaamik bronzennanniuttussaassapput. Semifinalimi peqataasut tamarmik. Timersortartorpalaartumik arsaq anisinneqareersoq IT-79-ermiut Malamummiunut tunniutereermassuk arsarneq ingerlaqqippoq. Minutsit arfinillit sekundillu 30 maannakkumut amigaataasut. Maani Maniitsup timersortarfissuani IT-79 taamatullu Malamuk Uummannaminngaanneersut unammipput, marloriaqqapput IT-79, Malamummiut suli maannakkumut isertitaqanngitsut. Aap. IT-79-ermiut periarfissarsiorput, Malamummiut sukkasuumik tiuseriarlugu sukkasuumik kissaassapput. Iluatsissanerpaat. Aap. Arsaq assammik attorsimammat frispark Malamummut, takanna nummer 7. Isimmitsereersoq Uummannarmiut iluatsinngitsooraat avammut anisoq. Ilummut nalorunneqassaaq IT-79-iminngaanniit. Minutsit tallimat sekundillu 40 maannakkumut suli amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tullinnguullutik unammisussat eqqaalaarsinnaavakka. Nuuk Nuumminngaanneersoq taavalu T-41 Aasianninngaanneersoq unammissapput. Tassanilu maannakkumut T-41 ataatsimik pointinnaqqavoq, Nuullu suli maannakkumut pointinnannani. Suu, tassa taamaappoq. Nuummut illersuisut soorunami pointinnalaarnissaat kissaatigisimmissuussavat, soorunami kisianni aamma T-41 illersuisut Nuummut ajugaanissaat aamma taanna qularnanngitsumik illersortorujussuussavaat. Immaqa ataasiakkaannguit isiginnaartut paatsiveerusimaalaassapput sorliit illersorniarnerlugit. Okay. Imminut nalunnanngillat. Minutsi ataaseq unillatsiarnermut oqaloqatigiinnermut atorneqartarpoq futsalimi. Minutsillu 20 marloriarlugit unammisoqartarluni. Taava immikkoortiullu naammasseriaraangat minutsit 10 unillatsiarnermut atorneqaraangata immikkoortut aappaa aallartinneqartarpoq. Futsalimi inatsisit malillugit kampimut isersimasinnaatitat imaluunniit kampprogrammimut allassimasinnaasut 12-upput. Aap. Nalunngisakka aallaavigalugit. Taakkulu sinnerlugit allassimaqqusaanngilaq. Taanna, aap, erseqqissaatigerusunnarpoq. Taamaakkami. Siornaakkut imagilaaluaratsigit qulingiluat arsarsinnaapput kampimi. Taava pingasut silataaniikkallarsinnaallutik kisianni kampimi tullissaanut taakku atit allanngorartissinnaallugit. Kisianni ukiuni kingullerni imalivugut, okay, tamarmik 12 arsarsinnaaniarlutik, taava taanna annerpaaffigissavaat atit 12 taakku arsartorusinnaallugit. IT-79 minutsit tallimaannanngortut periarfissarsiorput. Tassuunnguaq nalunaaqutaq arfineq-marlunngoriarpat Nuuk Nuumminngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq unammissapput. Suli maannakkumut IT-79 marloriaqqavoq, sulilu Uummannarmiut Malamuk isertitaqaatik. Malamummiut målmandiata avammut målip illuatuata anisikkaa. Abraham Tobiassenip anisimmagu IT-79-ermiut periarfissarsiorput. Ai. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Uummannarmiut nummer 17-ertaata. Taatsiaq Markussenip. Unnuk unammisaqattaarnerit aappaagu silami ingerlanneqartussat sumi ingerlanneqarnissaa aalajangeerneqarnikuunerluni? Suli aalajanngilarput. Tassa taanna oqaatigisara septembarimi aappaagu pisussat kingusinnerpaamik aalajangiiffigissavagut. Kisianni tassa oqarnikuuvugut siorna Nuummi unammersuarmatali Ivigaasaaqqani siullerpaamik kingorna Ivigaasaaraanngitsuni GM-i ingerlanneqaqqissanngillat. Taamaattumik qujanartupilussuuvoq massakkut unammiiffiusinnaasut arlaqalereermata, tassa Paamiuni pisarnikuupput, Nuummi pisarnikuuvoq, Qeqertarsuaq pisarnikuuvoq. Taavalu oqaatigineqareernikuusut kommunit Kujataani pilersitsiniarput Ivigaasaaqqani illoqarfinni pingasuni. Taavalu aamma Qeqqata Kommunia Sisimiut Maniitsorlu aamma pilerniarpaat. Taavalu aamma Qaasuitsoq aamma tassa nalunaarnikuupput illoqarfiit sisamaasoraakka, aamma Ivigaasaaqqani pilersitsiviginiarlugu. Taamaattumik periarfissat amerleqqipput, ukioq mannaminngaanniit periarfissaqarnerulaarluta aappaagu inissitsitersinnaavugut. Kisianni tassa qinnuteqartitsissaagut aaqqissuisuujumasunik. Taakkulu aallaavigalugit unammersuarnissarpassuit inissitsitertussaassavagut illoqarfinni assigiinngitsuni. Apeqqutigerusunnartorujussuanngorpoq, ivigaarasaat arsaattarfimmi GM-ertarneq ingerlanneqarnissaanut. Immaqa apeqquteqarsimasinnaavoq arsartartut siuariartornissaat pinerullugu. Siorna Nuummi pisut isiginnaakkagut ima isikkoqarput arsarneq, aaqqissuussaanerusumik arsaqatigiit ingerlassinnaagaat ersarinnerummat arsaq tammittaqattaanngitsoq, tunisat tamarmik apuuffissamik ingerlasut. Taamaalilluni kipiluttunartuarpassuit pinngitsoortillugit arsarneq ingerlavoq takoqarnersorujussuulluni isiginnaartuulluni. Aamma dommeri oqaatigaat ajornannginnerujussuarmik dommeriuffigisinnaavagut taavalu arsaq. Taamaattumik aamma sungiunniarnissaa nunamut allanut unammisarnermi eqqarsarutta. Taamaattumik arsarneq sungiunniarnissaa ineriartoqataasussaq tamarmi. Taamaattumik oqarpugut uteqqissanngilagut sioqqani arsaattarneq. Sioqqap parai. Ja, ingammik finalerunde eqqartorutsigit. Soorunami ilaatigut anguniunnerit pinngitsoorsinnaanngilagut sioqqani ingerlanneqartarneq. Tassa John Thorsen oqalunnerata nalaani Uummannarmiut IT-79-ermiillu aatsaannguaq isertitsigaluinnarput tamarmik. Målmandilu arsarluarput. Piffissami kingullermi Uummannarmiut sukkasuumik saassussipput. Isertissanerpaa. Ui, målmandi annaakkaa. Aninngitsoq IT-79-ermiut tiguaat. Sekundit 40 maannakkumut amigaataasut. Uummannarmiut periarfissarsiorput. Uku unammisut naammasseriarpata NÛK Nuumminngaanneersoq taamatullu T-41 Aasianninngaanneersoq unammissapput. Maannakkumut T-41 ataatsimik pointinnassimavoq, NÛK suli maannakkumut pointinnanngitsoq. Sekundit 20 maannakkumut amigaataapput. Sekundit 15. IT-79. Arfinillit tallimat. Marluk. Tassa unammineq naammassineqarpoq taamaalilluni IT-79 pulje siullermi imaluunniit pulje to-mi siuttunngorluni pointinik qulinik pointeqalerpoq. Taamaalilluni semifinalimut ingerlaqqissaaq, apeqqutaalerporli kikkut unammissanerai. Pulje to-mi normu siuttunngortut IT-79 qulinik pointeqarput, normu to-usullu Kaassassuk maani Maniitsuminngaanneersoq qulingiluanik pointeqarluni semifinalimut taakkua angupput. Aappaanilu pulje et-imi angussimalersullu isikkoqarput Nagdlunguaq, B-67 taakkua ilimanarnerpaapput semifinalimut angussinnaaneranut, uani K-33 arfineq-marluinnarnik pointeqarami, B-67-ilu qulingiluanik pointeqarluni taamatullu Nagdlunguaq. Suu, tassa K-33 unammeqqittussaanngillat ila unnuaq. Taamaattumik pointinnartassinnaanngillat. Taava Nagdlunguarlu B-67-ilu semifinalimut anguttut oqaatigineqarsinnaapput. Taava måli isigigutsigit, B-67 måligissaarneruvoq Nagdlunguaminngaanniit, taamaattumik puljeminni siuttunngortut oqaatigineqarsinnaassaaq. Soorunami kisitsisoqqissaarnerit naammassippat uppernarsillugussavarput. Taamaalillutik unammisussaassapput IT-79 Nagdlunguamut taava B-67 Kaassassumut. Soorlu pissanganarniarunartoq. Ila. Nå, tulliit unammisut aallarteriarpata maanngaanniit Maniitsup timersortarfianinngaanniit nippaqqikkumaarpugut. Ja, ja.